lagip, ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita, ket naadaw iti padas ti pagayam, nga kayat na ti agpailingad itinagan, nga Windy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti kapadasak iti biyag, ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, tamapili yung mat nga idrama, tuy surat ko. Ilingid na kumalaangan itinagan nga Windy. Dua kami laeng agkabsat kanimanang ko. Adda maysa nga anak na, ngambaliwala laeng kenkwana, ngamin napatpatag kano ti trabaho na. Gaputawan oras ni manang ko, agraman ti ex bayaw ko ang mga sikaso iti anak da, siyak nga rod tinagbalin nga ina kan ama, ti ubing. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Simangpot ka matgayaman, manang Gina. Wan, itay pay, apay ka di Windy. Ada ka no meeting iti pagadalan intun bigat, manang. Kat, anya ko maitano adda? Si kapay lang kumati makimiting. Apay ngay asyak, among matabisiak atao Windy. Siyak pay lang matibaon mo. Talaga ka ding awan patagdi anak mo kan ka. Saan asyak ti sirmunam si ka Windy? Awagam kit diti agin lalay nga amana, kaiso pay lang ti makimiting intun bigat. Hello, manong Juanito. Inmawag ka mat, anya ka diti masapol mo, Windy. Damagak ko man no saan ka abisi intun bigat, manong. Apay ko ma. Mabalin ka di asikapay lati makimiting para kanito ni manong. Busy nga ni manang Gina. Sapay adda tinapatag nga si kasok inton bigat, Windy. Saan ka di amabalin asikapay lang ti makimiting? Ang damod trabaho kinton bigat, manong. Angam sige padasak ti mapan no palubusan naktibos ko. Agyaman ak unay, Windy. Awan na nyaman na, manong. Aramidak ti amin para iti kaanak ka. Si kamat man ang tinakimiting para iti kaanak am Windy. Ni manang Magina ngay. Ay, busy ni manang ko. Isasyak pa ilaang Sandy. Nukasta, naglangan ka manan iti trabaho? Kapilitan Ay, dakkal unay iti sakripisyo para iti anak ni manang mo. Sikan ti timmakdar nga ina ni Tony. Si kakit dimot, Sandy. Okay lang kanyak. Sana bali ta kaanak akmat ni Tony. Wan gayam, pudno ka di dyan nadamag kong agabrod ni manang mo? Wan, pudno day ta, Sandy. Asino nga iti mga sikaso iti anak na? Kasi ti sigod. Siyak manan Ala, agawa am timangan. Tagdigos ka pa'y no madamdama, Tony. Sa dino ti papananta, Auntie Wendy. Ipasyarda ka ni Dadim ije mall, Tony. Wow! Nukasta? Magatang kun logan ako agatangan midi. Ibagam to ka ni Dadim, No saan na ngay agatangan, Auntie? Makisarita ka nga min anaimbagkan kwa na, Sigurado nga dakwarta ni Dadim. Rumwara kon, Windy. Ni, papa naman di mo ka di kuyugan ni Tony? Amumat, nga ilaklakad ko ti papeles ko, tapno makapag-abroad ako, Windy. Si kapay laang, ti makaamukin ni Tony. Kabaalamon day ta. Agyaman ak tulod mo ni Tony dito'y park, Windy. Awan ang yaman naman ng Juanito. Sikan ti makaamukan kwa na, tao mo na ako nga agawin. Mangan tayo pa'y Ay, saanan manong. Inton maminsanan. Sige kit din, Auntie Wendy. Wan mat ngamin, Windy. Kwa nga min. Agkuyog tanton nga agawid, Auntie. Sana bale, taniday dila ang mati kadwata. Agpaitulod talatakin kwan, madamdama. Babalin ka di, Windy. Sige malangan. Sige, pagustuhan ka. Tony, kaanak ka.
apay nga ita kayo laeng nga nagawit, Windy. Ay, kasanumat namin tatang. Nagayayam pa ni Tony ijay ili. Asino nga iti kadwayaw anak kaw? Di manong Juanito, tatang. Anya, Oh, ape akas na ti reaksyon niyo. nalipatam sa amatan ti naramid dayjay ahwan dito kinimanang mo ajina, Windy. Ha? Awan mo't dakas ngay naramid mi, tatang. Itapay laang likli ka mong dayjay ahwan dito. No di mo mat kayat amagulo ti biyag mo, anak ko. Ha? Anyat kayat yu asawan? Amo mo no anya ti kayat ko asawan, Windy. Saan amasapol nga ibagak pay laeng ken ka. Adda akon. Nasaya at matmanang. Apay akas ti panangkitam kanyak si ka, Windy. Kasla dati kayat mo asawa na. Asino di nakita ka nang itulod kan ka, manang Gina? Anya ko matibibiyang mo. Idida mo, namati ak ni manong Juanito ti makagapo. Luapay asaan ang natuloy ti kalay sayo. Ngamita, rumrumwaran ti pudno. Panagkunak, husto ti bagbaga dagiti tattao asikat ayan ti bidtot manang. Agasan day tangar aramidam. Kapsat kalaeng. Iso adinak pakibibiyangan, Windy. Kaano laan nagsina kayo kani manong Juanito? Awan pa'y may sa atawan. Ngamita, andan sa bali alalaki amang itultulod kan kaniti balay. Manang, Dinakpagsauan iti kasta. Tawan ti karbengam. Kapsat kalaeng. Naan ano tapingping mo, Windy? tinumpanak ni manang ko, Sandy. Anya? Apay ka no? Nakitak namin nga dalalaki anang itulod kan ko na. Isa din namag kun asino. Kinabil nakit din. No kasta. Pudno ti agwarwaras adamag may papan iti kapsat mo, Windy? Uwan siguro Ngampang nga asim. Luanya man tinaibagak kan ka ita. Agtalinaad ko maasikreto. Oray kas dyan ni manang ko. Diyak kaya't ang madadaal tinagan na diti lugar tayo. Bilibakkin ka. Uray kas dyan ni manang mo. Ti pagsayaatan na latta ti panpanunutan. Mabalin ka ding agsarita tayo, tatang. May papalitan niya, Windy anak ko. Palubusan nyo kadipay nga agabrod ni manang Gina. Apay kumasaan, no para ba't lang iti pagimbagan ti anak na. Kuangamin. Anya akwa, Windy anak ko. Adang amin nakita ka lalaki anang itulod kan ni manang idikalman. No kasta, nakisinobyan manan iti dayjay awan nito. Saan, tatang? Saan ani manong Juanito dayjay alalaki? Panagkunak, nabayagan akakuy-kuyog na dayjay. Ah, aniya? Nagpuskulmat at talaga ti panagrupropam anya, si ka, Windy. Diyak kaya ti makiapakan ka, manang. Nangag ko, no anya timbagam kintatang hindi agsapa. Dayta ka di ti paglaingam, timang sipsipot iti garaw ko, ah? Saan nga minan anasaya at ti kastangar aramidam? Ti kunam kanyak idikat basol ni manong Juanito no ape ang nagsina kayo. Nga manyangay ita, rumrumwaran ti pudno. Sana siyak ti kalkalabanam, Windy. Ha? Agpudno ka man kanyak, Windy. Ay ayatom ka din ni Juanito nga ex ko, iso akasta ka? Dakkel tinagbaliwa, manang. Saan ka matakas ka idi? Kanda sana pudno ti bagbagam. May salang ti maibagak ng ka, Windy. Di mo padpadasan ti agipulong kinitatang. Adto yan ti pagatang mo a soft drink, manong Juanito. Agyaman na, Windy. Kasla naunag ti pampanunutam ah. May sa atawan ng tinapalabas.
Sipod na gabro di manang mo ajena. Gamawan pa matiuray may sa atiks na kanyak. Ay, busy la siguro, Manong. Panagkunak, awanan ti tsansa nga agsinubyan kami pa'y. Nang rona taddamat gaya man ti sabali a boyfriend na. Angam, oray no kasta. Nagasa taklat ta. Tadda ka akanayon para kada kami kin ni Tony, Wendy. Ha? No saan agapukin ka? Amangan na awanak dito'y ita, Wendy. Anya nga minanjay ko na may ibagam kanyak, Manong Juanito? Di nakawagan iti manong, Wendy. Juanito, kunamlatan. Kwa, ni Tony ngay, sa dinot ayan na. Nakaturog pa ang iti silid na. Agtugaw ka pa'y tagsarita ta, Wendy. Ha? May papanitian niya. Diritson kan, Wendy. Mabalin ka dito agdaton ken ka. Kwa, di na kumamatrabakan iti kasta, Manong Juanito. Seryoso aktin bagak, Wendy. Amok ang naragsakan ni manang mo ajena iti din na tinubyo na. Panagkunagkat panawin maten, tapno biro kag tigasat ko. Anya langan niya ti panunutan na iti tattao, Manong. Panunutan da. No anya ti kahit da panunutan. Adaman ti saludsudok ken ka. No, okay laeng. Anya dayta? Ada ka di ti mariknam apanagayat kanyak. Pasensya ka na. Diyak pa'y masungbatan dayta asaludsod mo, Manong Juanito. Agpudno ka man kanyak, Wendy. Agdatdaton ka di dayjay Juanito ken ka, ha? Wan, tatang. Ay unayin, Wendy. Nagado alalaki dita. Dayjay pa'y laeng met Juanito. Awan magdakas na no bilang laang, tatang. Apay, kayat mo ka di ti may tulad ken manang mo ajena? Aging ka di itakat dakas ti panagkitayo ka ni Juanito. Kagurgurak unay dayjay alalaki. Gaputi na ramid na iti kabsat mo, Wendy. Isuadi mo namnamaan, apalubusan ka ang makikalay sa iti dayjay a tao. Ibaga kung tagpaiso kada kayo, tatang. Ni Manang Gina tinakibrek ka ni Manong Juanito. Kansaan lang nga dayta. Isupay tinangloko ka ni Manong Juanito. Anya launay tadda iti dayjay alalaki aya. Maramid mo pa yan ti magdadael ken manang mo para laeng ken kuana. Saan ko adadadaalan ni Manang Gina kada kayo, tatang? Ibagbagak laang tipudno. Tapno saan niya agurguraan ni Juanito. Gapula ang iti kinaulbud ti kapsat ko. Agyaman ak unay, Wendy. Para itian niya. Agyaman ak. Tain palawag mo kinitatang mo. Tipod mo anapasamak kada kami kinimanang mo. Takas ta ti maiparbang. Diyak kaya't aguraan na kanitatang gapula ang itiulbud nga imbagbaga ti kabsat ko. Ada ka gaya man. Juanito. Barok. Itay pa tata. Kayat ko ngamin asarong karan ti anak yo. Kaano ngay ngagkalay sa kayaw? Ni tatang mat. Nasapa pa'y dayta. Sana bali, ito na bayag mutan nga gamam mo kayaw. Saan mi pa'y ana ipagakin ni Manang Gina ti maipapaniti relasyon mi kini Juanito, tatang? Awan pagdanagan yo, tadamatan boyfriend ni Gina. Panagkunaket o kilaeng kenkwana, numaadaan kayo iti relasyon. Naimbag man ta nakaawid kan, Manang Gina. Kalpasan tindwa atawa na pa nagtrabaho mi Jabron. Kapilitan taas si kaswan min, tikalay sa amin kini Jerry. No kasta, makiasawa kan, Manang? Wen, makiasawa akon. Ngam di ka madanagan. Tasaan ko abaybayan ni Tony ng anak ko. Ay na, baragsakan na ka makangagiti daytang imbagam. Ay, wan. Anya nga minantay ko nam anapatag nga ibagam kanyak, ading ko. Kwa, Manang. Alakit din, ibagamon, hindi.
Ada relasyon mi kani Juanito nga ex mo, Manang. Ha? Talaga? Uwan, Manang. Wow! Finally! Adamat laangan, nobyo ti kapsat ko. No boyfriend since birth. Di ka kadi agungat, Manang? Iti anya ko maaga pong agung takading ko. Kinapudno na, maragsakan para kada kayo adwakin Juanito. Sapay la kuma, tanaragsak kayo akanayon. Agyaman ako unay, Manang. Awan ti rumbang apagyamana mo hindi. Syakit di ati rumbang agyaman king ka. Gapo iti na itultulong mo kanyak. Agyaman nak, ading ko. Kalpasan ti sumagmamano nga bulan, nagkalaysa kami kani Juanito. Ngamdak sanggasat, gaputaawan pa'y may sa atawan a panagdan nami, pimusay matlaang daytoy gapo iti aksidente. Inayat ko unay ni Juanito, iso na sakit unay kanyak tinapasamak kenkwana. 5 atawanan tinapalabas, manipod daydi a pasamak, ngam tunggal malagip ko ti kinasaya at nga amakan asawa, kadyak malapdan ti panagarubos, dagiti luwak. Miss F, dito'y kon agibusan to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Windy. Ken ka pagayam, Windy. Pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Pudno a nasakit ti nagbanagan ti relasyon nyo kani Juanito, ngam di ka mapukawan iti namnama. Patsyak nga adagor uray a nasayaat nga gasat ken ka. Kang runaan ti amin, di mo lipatan ti kumamang iti Diyos a namarswa. Alakastan pagayam Windy, kat pagyamanak ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adomdomngeg. Pagyamanan mi unay tiing kay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Kas iti sigod, makablaawan tayo amin, nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan, nga Abel. Manipod iti ili ti Ramon, probinsya ti Isabela. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumanmet ti agpailinged iti nagan, nga Abel. High school laeng tinalpas ko, isung awan na talged at trabaho. Pa-extra aklang nga agkarkarwash iti lugar mi. No maminsan met addaak iti paradaan ti jeep akas may sa a dispatcher. Nagbalinak nga ama iti tawan ko nga 17
Gaputa didak kayat dagiti naganak ni Cynthia, nagnaed kami nga road iti balay mi. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nasaya at tasimbangpot kan, Abel. Itay da ka pa'y nga ururayan. Apay ka di. Ni Liam, naggato ti guri-igor na. Kat pinagtumar mo ko man iti agas Inaramid kong dayta. Ngam di matlat tabo mapati guri-igor na. Panag ko nakatnaskan nga ipantan iti doktor ti anak ta. Sabay awang kwartak. Duagasot lang ti biro ko ita. Ado kami ngamin ang nag-extra di karwasan. Ay na, kasanon ti anak ta. Kasaritak ni nanang. Ang mga nood na kwartada ka ni tatang ang mabalin abuludan. Masakit gayam ti apokok, Cynthia. Idi na palabas sa bulan, jay inaudi ti nagsakit. Ita ni Matliyam. Mama, Kat anya ngay kano ti sakit ni Liam. sigon ka dagiti doktor. Nagka-infection ka no ti tonsil na. Kan nakurang ka no kadagiti na sustansya amakmakan. Daitan ti bagbagakan ka, Cynthia. Kat nangalaan nyo ngay iti pinagpa-ospitalyo. Siguro, imbaon mo manen tinalay nga sawam kadagiti dadakkel na tapno mapan umutang nga niya. Awan pa'y ngamin kwarta ni Abel, Mama. Takano pa'y kuma nagkakwarta day ti tao. Manumat lang nga iti birok na iti panagkarkarwas na ken panagdisdispatser na. Sadot lang arudan, ado pa'y ti bisyo na. Mama, Apay, di ka kadimasyan kadagiti anak mo Panawa mo day tangabel, kat agawid kayon kadagiti apokok ijebalay. Siya ti mga awir kadakwada, kat ituloy mo ti agadal. Mama, ay ayatek ni Abel. Minamaag ngayat day ta, Cynthia. Saan mo amay gatang iti makan day tangayat-ayat? Kang ronahan iti amin, saan mo amay bayad iti doktor? Mama, jak kayat nga awan ti madakkelan nga ama dagiti anak ko. Nasaysayatan nga awan madakkalan da nga ma. Nukasmat lang kinyabel. Ubing ka pa, anak ko. Ano pa'y tinasaya at amapasama kitipiyag mo. Di mo ko madadaalan tinapintas amasakbayam gapulang itinay tangabel. Anya, kayat mo nga agbalinak aranar ni Banjo. Anya kamutan, Abel. Anya ka din day tama pang panunot mo. Kayat nakpay nga iraman ka dagiti bisyong. Unay mat ngamin nga arte mo, Cynthia. Abel, Sige lang mo ti pampanunotek. Ibagbagak da ito kan ka. Iti kasta. Kumita ka mat iti dakal. Simple lang mo ti aramidam. Saan ka ngagbanog? Malaksid iti dayta. Mabantayan pa iti husto dagiti ubing. Nung ma-deliver mo dagiti epektos. Agawid ka ito na dagos. At dan tumot ng kwartam. Naglaka trabaho. Saan ka di? Anya ka di man ti pag-uungtan nyo, tatang. Di kay kat agyaman. Tain biro kak iti pagtrabaho ni Cynthia. Rumbang lang nga agyaman kayo kanya. Ngamin, kamaudyanan na. Makatulong mit langan ti manugang nyo. Kadag iti masapsapol dito balay. Anya! Anay ko, tatang. Apay nagdismo kayo ay. Day tati may parbang iti kasken ka akilaw ti panagras-rason na. Sa katurumpang agtrabaho para iti pamilyam. Saan aday tala panagaramid iti ubeng, kanday tala panaglaklako iti maiparit nga agas ti paglaingam. Ha! Iramraman mo pa iti asawam iti kalukwam. Awan nga rin mas triga ka trabaho, tatang. Takasano ang makastrag ka iti trabaho ka nakasadsadot ka. Malaksid iti dayta. Amin a klase ti bisyo dakeng ka. Ay, anak ko, agbalbaliw ka kuman. Sakbay ang maladaw ti amin. Duan ti anak yaw ko ni Cynthia. Agnakam ka mutin ah. Lumaklakay kan. Saan ka nga umubeng? Ay, kaslaw bing ti panunot mo. Adula amin. Kanayon la siyak ti dildilawin nyo. Siyak akanayon ti makit kita yo.
Pumanaw kami man la dito yun. Itikas na. Di na kami bibyangan. Ay! Agsubli ka, Abel! Saan tapi adalpas ang nagsalita? Hoy! Abel! Talaga nga awan babain jay anak yo, Lucas. Ay, Insarat na lang arudan iti dakas at trabaho di anak ko. Inya dayo na pa ikada tayo. ay, nasakit mo't kada kami tikas jay nga inaramid na abalayan. Panagkunak, saan kami mo't anagkurang anang bagbaga ka ni Abel. Agam natangkan ti ulo na. Di nakamdengdenggan ka ni Bakay. Ha! Sapay kumata saan to ang mairaman ti anak ko. Inton tiliwan dagiti pulis ni Abel. Ay, balayan. Di ka magsawi ti kasta, Jack to pulos mapakawan ni Abel. Nang runa no adadakas ang mapasabak iti anak ko. Kastamatan ka dagiti apo ko. Tandaan ang dayta, Lucas! At dadakas adamak maipapaniti manugang tabakait. Ha? Ay, anya day talakay? Tinilew dagiti pulis. Naktuan da kanong aglaklako iti maiparet nga agas. Anya? Katsadino nga itang di ayan ni Cynthia lakay. Nalabit nga di presinton Ay, Diyos ko. Dahito yung di pagbutbut ngan talakay. Nawin nga ron bakait. Kati anak tangay nga ta. Sa dino ti ayan na. Saan da nga ta anak kuyog? Day tati jakambaw. Tinasaya at agrobot ta intay di presintaw. Dagasin ta niya balayan. Iti kasta, mamuan natin na pasama ka ni Cynthia. Basol ko, Cynthia. Wen, basol ko. Ano pa yung nakapalot ka ita? Abel. Pakawanan na ko, ma. Kuna dagiti nakasarita. Abangan no talo-tawan ti pan na kaibalot ko. Di kagdanag. Mangarami na iti pamuspusan. Tapno makarwar ka matladagos. Abel. Basol ko ti amin. Itala maamiris ko. Asa na rumbang tinaramid ko. Inrubo ka iti pakaisagmakan. Pakawanan na ko, ma, Cynthia. Di mo kumabaybayan dagiti anak na, Abel. Padagkalam ko maidang adabot ang day ti Diyos. Di mo itabaybayan ka dagiti saan ang nasayaan nga aramin. Tarabayam ko maidan. Kabayatan ti panagdakal na. Pangasim, Abel. Uwan, Cynthia. Aramidag ti amin nakabalat. Ang mga iwan ka dagiti anak ta. Ikarik nagbalbaliw ako. Urayan mi ti iruruar mo iti pagbaludan. May isa ka kanin ito itagos mo, Abel. Ayan, dagiti anak mo. Sir, inyawit ko pala ida iti ayan dagiti dadakkel ko. Diyak namin ida maasikaso. Malaksid a regulara kung dito karwasan. Makumi ko makpaiti panagadal kong agwilding. Maragsa ka na kunay, makamoy tinay Abel. Nasuro ka na makatawan nga dahil di pagbaludan ti asawam. Kat makita ka talaga nagbalbaliw kan. Pudno dahi ta, sir. Mabalin ka magbaliw ti may isang adik. Nulakit di ta kayat na. Husto ti kino na, Mabel. Kayan saan ka pa inumin iti arak. Wen, sir?
Inikat ko amin na nabisyok. Kang ronan ti managaramat ko iti maiparit nga agas. Nasayat no kasta. Ay mon gayam. Manupaya bulan ti panaghadal mo. Mao din na bulan ita, sir. Sapay ko mangarot. Tamakastra ka kadagos iti trabaho. Abagis mo. Imawag iti kalman ti kumpare nga dahi Saudi. Ang kasapulang kanong iti welder ti kumpanya. Abag trabahuan na. No kayat mo, tulungan ka tapno maka-apply ka dyan. Ha? At paiso ka di, sir? Wen, awagak ti kumpare. Ta irekomenda ka gankwana. Agyaman ako na, sir. Dakil at tulong dahito para iti pamilyak. Diyak to sayangan ti tulong nyo, sir. Ikarik dahita. Kumusta mo't nga iti panagadaldag iti apo tayo, abanayan. Ay, kasi ti Diyos sa balayan. Mayamait. Nagangato dagiti grado na. Ay namaragsa ka nak amakamo iti dayta abanayan. Kagap-gapok lang iti ayan ni Cynthia. Nakuna na adandahin makarwar. Ay, nasaya at ano kasta balayan. Sigurado akailiw na una yung dagiti anak na. Ay na, kamao dyan na agdeden na dan tumuilangin nga gina. Un nga rod abalayan. Uray ka na yun ko iti ngaungungtan ni Cynthia. Ipatpatag ko lang ti anak ko. Ay, mumiday tabalayan. Sa nagapaw taong ungtan tayo ida. Kahit di tayo ida ipatpatag. No maminsan, ungtan mo no bagbagaan tayo ida. Gapaw, tadi tayo kaya't amapukaw na itinalintag ada natibiyag. Ay, sapay kumata iti da ito akong taway. Kat maawatan da tayo dagiti anak tayo. Ay, panagkunakit maawatan da tayo mo siguro balayan. Nagruna ita, ta nagbalbaliw mo ti anak main. Ay, hiwang gayam. The package ni Abail. Ay, mabitlang ta alag man tainted na parakin ka balayan. Nanang! Cynthia! Wananay! Siya nga ron! Kahit ka di asawan da ito, anaan-anayin ti pan nakawaya-wayam anak ko. Wananang! Ay naagyaman ak Diyos ko! Kat amo ka din ni Abil na ito. Saan pa'y nanang? Diyak pa'y impakaamukan ko na. Ay na, sigurado ang maragsakan day dyan, umamuan na anak karwarkan. Mala, kat umunag ka anak ko. Ada dagiti anak mo ijali ko ti balay. Agay ayam da ka dagiti kaaruba. Kailiw ko unay idan ang makita, nanang. Masiguradok akastada matking ka anak ko. Lucas! Lucas, lakay! Apay! Ay na, umay ka diti balay. Ayabang dagiti ubeng. Si Magpuitin ni Cynthia. Nan-anayan ti pan nakawaya-waya na. Ayun nga ni Abel. Apay ang dak makita. Cynthia! Agak ditoy! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Ay na, kamaw dyan na. Nagkita tamanan, Abel. Cynthia, kalpasan tinasurok upat atawan. Ita, agdedan na tayon kadagiti anak ta. Kasladyak pa'y namamati. Panagrik na katagtagtagay na baklaan. Manipod ita. Agbali mo ti panagbiag tayo. Sulnitak mat dagiti nagkurangan. Ken nagbasulakan ka. Ken kadagiti anak ta. Bakit? Agyaman ak unay, Abel.
Ket ikalit nga agbalinak met a responsable nga asawa. Ken ina dagiti anak ta. Asi ti Apo ket mapapaadal mi met dagiti dua nga anak mi. Intultuloy kumatlat ta tinagtrabaho ditoy Saudi. Iti kasta maisaganaan mi ti panagkolehiyo dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F ket sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adomdomngeg. Toy pagayam mo, Abel. Ken ka pagayam, Abel. Adda panawon ti panagbalbaliw. Amin tayo ket adda karbangan na nga agbaliw. Manipod iti saan anasayaat nga aramid. Ditay nga rod urayan nga adda dakes a mapasamak, sakbay a makaameris tayo. Agaramid tayo kadagiti banag a pagayatan ti Dios. Iti kasta ikanda tayo met iti nasayaat agunguna kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Alakastan pagayam Abel, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sa dino man a lugar ti ayan nyo, sapay kumataadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon tayo ibasa kanikan biyagita, ket naga po iti pagayam, akayat na ti agpayli nga ditinagan nga April. Manipod probinsya ti Cagayan. Ngamsakbay na, makablawan man pa'y damanang Arlin kanimanong Bito Gayo dita Anduyan, Tubao, La Union. Naragsak ngayon kay panagdengdengeg kakabsat. Makablawan met ni Ma'am Gemaline Ledda, ni Ma'am Maricel Daligis SG, ni Sir Francisco Jr., ni Ma'am MJ de los Santos, ni Ma'am Crishbel Calusalalas. Makablawan met ni Sir Virgilio, ni Ma'am Rosa Silva, ni Ma'am Emley Pagulayan, kastamatan ka ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Roda Ramos, ni Ma'am Ana Lorzano, ni Ma'am Geraldine Laroco, ni Ma'am Beng Soriano, ka ni Ma'am Lorena Aquino. Kas itisigod, akanayon kung ay bagbaga, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan.
Bueno papagayam, hintay man sublyan ti surat ni April. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, iti agdamak at addaak dito'y Taiwan. Agpapaayak kas may sa a private nurse iti maysa nga hospital. Nagbalinan aliw-liwak ti panagdengdengeg ko kadagay ti drama dito'y YouTube. Tunggal makaawidak dito'y dagos ko. Kat maysa ti channel mo kadagiti pagaayat ko adengdengen. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga April. Nagsuratak gaputa kayat kumat nga istoryaan tinagbalin apadas ti pamilyami iti ima tinaulpit ako mare ti inak. Ketapno nalawag ti amin rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nanang, ayan tay dakkel at TV tayo. Ay, ko anak, inlako kini Mari Mercey. Masapul ngamin abayada kung ti utang ko kingkwana. Manungay ti pinanglako yun, nanang. 10,000. Anya, 10,000 laang? Ay, una yan. Kat no nasurok at 30,000 ti balor dayjay. Ay, kasano mo ngamin ka napili mo ni ninang mo. Apuraan nakmet. Gaputa ada kanumat aksing singer kingkwana. Sana balin anak ko, ta inabak tayo laang mat iti raffle dayi at TV. Uray pa'y nanang. Awan matlat konsiderasyonan ni ninang. Mersi pa'y mat nga rod tinagan na. Ay na, awatam latan ni ninang mo anak ko. Amumot alinding ti business na. Negosyo day jay, iso nga awan nga rod ti personalan. Uray pa'y nanang. Saan lat na ang maiparbang ti kasding inaramid na? Di man lang naasyam kada kayo. Ibabawi yun ti panagkumariyo. Ngamin, jakon kayat dayjay ngagbalin aninang. Ha? Anya nga Mercy. Kumusta ti organize mo a competition? Ay kat siyempre, nakaado ako na iti kliyente. Amom ka di nga iti lasod ti innam abulan, kat adan 500,000 a birok ta. Oh, Wala kay. pundo na ita. Bakit? Ay na dagulit kamat. Wan ko naklagarudan. Nagsayatan nga no kasta bakit? Dakelmat nga rod ti matubom iti 10% nga interest dita a competition. Wan kansan lang nga ita. Karaman mo ti panaglaklakok kadagiti appliances, kan gadgets agat-gatang kadagiti kliyente ta. Asa na makabaybayad iti utang na. Ha? Barbara ta kita, kalpasan na, ilakok iti doble presyo dagiti ginatang ko kadakwata. Kas iti TV ni Marilosia, ginatang ko iti 10,000. Nga mamom ka di, ilakok iti 20,000. Talaga nalaing ka. Bakit? Siyempre, practical itan ti panagbiag, Henry. Agbisin ka, no di mo amo ti dumiskarte. Wala bakit? Kumusta nga iti business partner ta? Siyempre, agbaybayad akiti usto. Iso adumakdakkel mat adumakdakkel ti credit limit ta. Oh, nasayat no kasta. 2% lang ti patpatong na nga interes kanya. Idinto ta 5% mo ti patong ko kadagiti sukita. Oh, di tapay lang kat doble-doble ti kita ta. Wow! No kasta, di ako nagsubli dya, Brod Mercy. Ipamaysa talangan ti ag-business dito Pilipinas. Wala kay. Tulungan naklangan dito eh. Saan ta malugi ti daytoy? Masigurado nga iti saan nga agbayag. Milyonaryo tanton, Henry. Ugo na! Kasano daytoyen nanang? Ado ti babayadak iti pagadalan. Amo yumat nga umadanin ti panagturpos ko. Ado dagiti extracurricular activities. Aywan, kumusta nga'y gayam ni tatang? Dayta nga ruti may sapay aparikot ko anak ko. Aging ga ita, saan pa'y kano ang nagswildo ti amam?
Agtalubulan ng asaan anak pauit. Iso nga naibusan ti basit a savings tayo iti bangko. Grabe mat ni employer na. May samat nga awan konsiderasyon na. Nungay agbirok langan iti sabali a pagtrabahuan na. Ha! Dantay! Tatang! Siya nga, Rod. Oh, apay akas ta iti langayo nga gina. Kas kailan nakakita iti alalya. Ah! Ay, kasano ngamin? Pasulput-sulput ka. Di mo mat inbagbaga iti panagawid mo. Wan nga ro, tatang. Di yu imbaga. Tapno na sundo da kayo kumamat iti airport. Apay, anya ka di tinapasamak. Biglaan mo ti panagawid yu, tatang. Ay, nagserang ti kumpanya may. Ha? Anya? Inla ko ti boss ti kumpanya iti mismo matlang akakompetensya na. Anya? Ay, kat, apay di da kayo matlaki din in kiri tigim matang akumpanya. Irenovate da pa'y kanong amin. Kaya na mga no abutan ti 5 aging gat indem abulan ti renovation. Kaya may sa, di mi masigurado no alaan da kami matlang da jay kumpanya. Iso nagawit kami. Uray di da pa intertitalo bulan na sweldo may. Ay, Sos Mariusep. Kasano itaday tuyang? Anya nga iti aramidon tayo itan lakay. Ay, makaambuditan bakit? Agbiro kak pa lang iti mabalin ko, amastrekan. Mari Mersey, Oo. ang mga numabalinak man nga umutang. Di ba 20,000 tinutang mo? 10,000 lang timponam. Iso nga dapat nga ron 10,000 nga utang mo. Uwan, Maray, amok dayta. Pasensya kan, ngam talaga ngamin agipit kami ita. Nagawid ngamin ni kumparim. Nagsara ka no ti kumpanyada. Iso nga pang-asim ka di amari. Tulungan na kuma. Di ba't duwa ti laptop yo? Uwan, Maray. Oh, di ila kong kanya kung may isa. Ha? Ay, saan amabalin amari? Anya, Us-usaran ti anak ko ti Maysa. Regalo mat ni Dante kanyak idi birthday ti Maysa. Iso nga adda sentimental value na kanyak dayjay. kasta. Uwan, Maray. Ay, pasensya kan, mare. Ngam saan ka mabali na pautangan kaputad dapay mat balance mo? Ay, no bilang laang, Maray. Mano ko matipanggatang mo iti laptop. Tauray jay pay laang laptop ni April ti gatangam. Ay, saan, mare? Mas kay kayat ko ti laptop mo. Napimpintas na jay kat. Iso aday jay ti bayad mo kanyak. Iti kasta, pautangan ka manan. Gatangam manin iti 10,000? Grabe ka mo, Maray. Nasurok at 30,000 day jay a laptop. Ay, kat addakan ka na itan, mare. Take it or leave it. Ay, hada pa imat iPad. Iso aday jay pailati ilakong bakit. Ilakok mat to'y may sa cellphone ko. Sige lakay. Uray siya. Ilahok pay laang ti silpong ko. Tasakto gumatang itinalakla ka. April, anak. April, anak. Ang mga nung kayat mo nga ilako data silpon mo. Ay, kwananang. Di na kumamat iraman iti panagtipidyo. Nabawasan nga ro din ti allowance ko. Ay, nukasta. Di lang nga ro din laptop mo tay ilako tayo. Di laptop ko pay laang ti usaram. Sige man lang, nanang. Ang mga no ibagayo pa'y ajak amo ti makisama. Anak ko, pasensya ka pailaan. Adda tayo iti makuna a krisis ita. Iso nga gananos tayo, wan. Okay lang, tatang. Maawatak matkat. Amok adumteng tumat laang ti aldaw, amakalong aw tayon tumat laang. No kwenta ang ti utangan ti upat a klienteta. Dakkel unay agatad day jay. Kasanon ti dadumapay a klienteta. Di na yun naman ang ti umutang iti business partner ta.
Sa bagay, di nakpay matkit di pinaay dayjay. Sayang mat ngamin ti interes amaanat. Si halatan ni makamudit ang bersi. Tanalalayang ka dumiskarte. Okay, lakay. Don't worry. Basit lang nga nakembot, agbalintanton ang milyonaryo. Wala! Dante, Ah, talubulan nga awan trabaho. Di na kapay ka di inawagan ti employer mo. Amangan ba't no di ka nag-follow up? ay, awan pa ibot nga rod. Ang hindi ka madanagan bakit? Dakkel ti tsansak iti dayja kumpanya. Ngamin in demand kami ti dayja trabaho. Urayak la kanaw no ada na pintas nga offer manipod iti kumpanya. Ha? Ada awag mo? Sungbatam ada ko. Ay, Amangan no isudaytan ti uray mga awag lakay. malamabit lang bakit? Hello? Ay, uwan, ma'am. Siyak nga, Rod. Ita ka din, ma'am? Sige, ma'am. Uwan, ma'am. Umayak adagos dita opisina yaw. Uwan, ma'am. Bye. Ti agency ka din dayjay. Ay, uwan, bakit? Ti agency may. Pag-reportan dak itay di opisina. Ay na, nagsaya atin no kas talakay. Ay, inala na, ti baro nga employer ko iti Dubai. Kadakkel ti offer na, kumpara iti sigod asweldo. Pudno ka di day talakay. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Kansan la aday tabakit. Bayadan na pa'y kano ti talo abulan asweldo. Iti sigod nga employer ko. Kasano na pasama ti kasto mersi. Apay asan ang maisukat iti kasti cheque nga impayad na iti upat na kliyente ta. Ay nadya ka mo, Henry. Nagpablater ako ni iti polis. Naamuak nga kakasabwat na gijay nga upat. Katadot ti kaso da nga staff. Sa dino itang ti ayanda. Diya ka mo talaga. Awan damutan ka dagiti nakakabil nga address na. Intarayan dan ti utang da kadata. Anya, adamat ing kolateral da at itulo ti daga. Mausar ta dagijay, ilako tamot. Day tapay ti may saparikot. Nag-verify ak iti registry of deeds. Ket, Nabuak apeke amin dagiti titulo nga intenda. anya, apay nga binanagtalag ka kadakwana. Kasano kat good payer damat ngamin. No namin anudan ang nagren-renew. Saan da si mablay iti panagbayad da. Iso anay nayunak mati credit limit da. Ket, manutin pa utang mo kadakwada. 80% ti investment ta tinautang da. Anya, kasano pa ita na masingir dagita kat nagpukawdan. Kan kasano ta pa ita na makabayad iti business partner ta. Dahil tangarod ka, Henry. Anya ti aramiden ta. Pare Brando, mabit lang. Pagsaritaan tayo kung may tinasaya at iti abanag, pare. Sige! Alain nyo amin, nakagawanda! Buwan nga rood, pare Brando. Saan ba't siguro ang masapol adumanon tayo iti kastoy? Nalawag man tinakasurat, iti pinirmahan tayo kontrata. At ang mga kamangalay ti amin nakagawaan nyo.
No di kayo makabayad iti utang iyo. Ay, kuha pare. Apay, awan ka ni ti grace period ti kontrata yo. Huwag nga rod, pare. O mo yung matabasit lang, tititad ko nga interes ka na ngayon. Iswarumbang lang, agbalinak mat ni stricto, iti pa nagpautang ko. Business is business. Amo yung madayta, tanigosyante kayo, saan ka di? Alam pare. Pag-aasim ka niya, pare. Ikanda kami kumapay iti uray basit lang apalukit. Maasyan ka kumamat ka na kami. Malaksid nga kalugaran kayo iti asawa. Ako kumpadre tayo pa'y. Ikanda kami kumamat iti uray basit lang a konsiderasyon. Huwag nga ron, kumpadre. Masyan ka kumakada kami. Ang papinasin siya tayo langan. Siyakmat nga minti malugi, lukasyan kayo. Iti negosyo. Awan, nagkakabagyan. Awan, kinumpadrian. Awan, tigin na yaman. Isuwaramitik nga ron tinumbang. Ala, boys! Ala, nyo amin nga appliances na iti na ito abalay. Wala tayo ka nun. Amin na mabalin. Apakay ranudan. Ala nyo. Magkasa tayo nun. Oh, Mari Mercey, kumusta kan? Kunak no talaga nga ije kayon probinsya nga agnaad. Ha? Ay, kwa, Mari Lucia. Husto lang siguro ti 2 bulan a panagbakasyon mi ijay. Napanmila ang inyaw awan ti sakit tinakam mi ijay. Kat, anya itan ti plano yung Mare. At damot na singir mi, kadagiti dadto mapay a customer mi. Ngam saan min nga ituloy da dya a klase ti business. Ag-apply manan ani Henry ija abroad. Iso na lang, taamangan no saanan ang makasubli iti sigod ang nagtrabahuan na. Di namat ngamin pinalpas iti ti kontrata na. Ay, apag husto Mare. Imawag ni Dante din na minsan akalman. Birbirukan na ni kumpare. Adda kano ngamin bakanti iti kumpanya apag trabahuan na. Kat kabaalan na kano nga isirek ti asawam. Ah, pudno ka di day tamare. Uwan Mare. Ay na, agyaman ako ay mare. Itilikodan ti madi nga inararamid ko iti kada kayong agasawa. Sisasagana kayo lat tamang tulong kada kami. Uwan oray kaskas ag kumari tamat latta Mercey. Kat sapay kuma, taagbalbaliw kamatan, kadagiti mading aramid mo Mare. Sapay kuma, taagbalin nga adal king ka, tinagbalin apadas mo. Iti day taan na pasamak kada kayong agasawa. Kasjay kasing ti inak, Miss F. Kakaasi piman idi nga agpakpakaasi iti kumari na tapnula ang pautangan na kuma. Ngam ti lamat alalmanan na idi akagawaan ije balay. Idi isudang agasawa ti agkasapulan, awan kedked at tinulungan ti inak. Saan matkit di a big deal kanyak dayjay abanag, ngam numalaglagip ko ti inararamid ni ninang idi kada kami, kas lakayat kon alaksiden, kas may kadwa nga inak. Saan na nalakadag iti nagdalanak kabayatan ti panagadal ko, ngem kaasi ti apo nakalpasak met iti korsok. Addaak nga rod ita dito'y balasiw taaw nga agtrab-trabaho. Kat iti mabiit, makiasawa akon iti maisa a Taiwanese, wenno Chinese. Nakasagana matan dagiti papeles dananang kantatang nga agturong dito'y Taiwan. Daytoy man di padas mi Ajaktopulos malipatan. To'y pagayam mo, April. Ken ka pagayam, April.
Sigo ni ti may sa pagsasao, noan niya kano ti inmula tayo, isumat kano ti apitan tayo. No apay mat ngamin nga adda dagiti tao amanang gundaway. Adda dagiti agin sisingpet ken nasasamit ti dila na. Kunamlan santo ken santa nga agsasao, ngem rino kermet gayam ti panunot na. Ti amom ket tultulungan na ka, ngem ti kinaagpaiswanan na ket luklukwan na kagayam. Laglagi pen tayo kuma akanayon nga amin adakes nga aramid ket agpatingga. Alakas tan pagayam April ket pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan, Asabel, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Isabel. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naimbag ka nagasat nga aldaw. Iraman kumatan akablaawan dagiti padak adumdumngag. Sapay kuma, taadda kayo amin iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag. Siak ni Sabel. Lola Sabel, kunamlat ta kanyakon. Nagpaisuro ak iti apok no kasano ti agsurat, ken no kasano ama ipatulod ken ka, tuy surat ko. Ket pagyamanak unay, no mapagasatan met ama ibasa, ken maidrama dito'y programam. May salaang tinagbalin nga anak mi iti day di asawak, iso ni Janice. Ngamdak sanggasat tanaggidandamat lakit din anatay iti asawa na gapo iti aksidente. Manipod idi, siya kun tinangaywan kadag iti talo nga apuko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Lola, apay naglako kayo pay lang iti si Dayjay palengke. Kunak man ko na yun nasakit ti ulo yo. Ay, itay pay Dayjay apok. Iminuma ko na iti paracetamol. Kan may saan mabalin ajak aglako. Awanan gastusin tayo. Sapay ada project ni Manong Bao. Pasensya kayong lola. Marigligatan kayon, gapo kada kami nga kakabsat. Ay, nasaan ka ngagsawi di kasta Junjun apukok. Apuko kayo. Na kayo langan ti pakalaglagi pa. Iti day di anak ko. Napatag kayo kanyak. Isungasan kayo abaybayan. Di kay agdanag lola. Numalpas kami to iti panagadal mi. Si kanto mati pagsirbian mi. Pudno ti kinunan ni ading ko lola. Saan kayon to na marigatan? Ay na, agyaman kada kayo. Junjun, Nicola, Pukok. Ay na, maragsa ka na kamakanggag iti dayta. Mala, mangan tayo nga rudan ta nakaluto akmatan. Mapanak pa iti pagadalan dalay ka intun madamdama. Itakano nga minti card day da. Ato iti bayad ko, Nana Sabel. Ay na, agyaman akbarok. Ay na, bilibak iti kinagagat yun, Nana. Ayun barok. Kasapulak ti agsalukag para kadag iti talo nga pukok. Saan mo't ngamin nga umanayon ti pensyon ko.
Iso nga ka sa pulak ti aglakaw, tapno mapaadal ko ida. Saan kayo matngap upayan? Hanggang kabalan nyo pa nga ta, kahit ni bumagat kayo. Ha? Saan anala ka timang paadal? Kahit mang padakil ka dagiti ubing ita, nana. Amok day ta, barok. Iso nga rod nga. Ang adamok ang pamuspusan, nana. Tapno, maksayan, tirigat, kahit pampanunutan nyo. Ha? Anya ngay day ta, barok. Amo yung mait nga wan anak mi ti asawak, saan ka din, nana? Ah? Ay, uwain, barok. Napagnumon mi ti asawak, nga agampon kami langan iti ubing. Ket no kayat nyo, ampunon mi ko manilay kang apo ko yun. Nilay ka ko nam. Kayat mo nga ampunan ti apo ko. No ipalubos yun, nana. Tapno maksayan mo ti gastos yun iti inaldaw. Malaksit iti na ita, ikan kayo pa iti basit agata, mabalin nyo apang rugyan, para iti basit ang negosyo. Please, Lola, saan kayo kumang umanugot? Lola, saan niyo ko mga ipampon nilay ka? Di mi kaya't nagsisina kami ngagkakabsat, Lola. Ay na istorya klaang ba't kada kayo at inaibaga ni Rume. Ang saan ko nga ipaampon dya adiyo. Sana bali amarigata na kagtrabaho. Basta di tayo agsisina. Agdadan na tayo, aginggat maudi nga angas ko. Ipatpatag kayo, onay. Ang trabaho ak kabayatan ti panag-eskwelak, Lola. Maki-sideline nak. Inak agkarwas iti ayan ni Mang Kanor. Ag working student tak. Tap na makatulong ak kada kayo. Anya tinapasamak kan ka manong John. Apay nga agdardara ti bibig mo. Kan adapay di tayong tikiday mo, oh. Apay nanano ka. Dinanog na karod ni Bobot. Diyay siga-siga di karwasya ni Mang Kanor. Anya? Angam apay? Anya ti basol mo? Awan mo tinaramid ko. Masuron siguro Gaputad ado ti na customer ko itay. Nakarkaron anasuron. Idi adanang tad kanyak ititip. Iso binugbugnak. Talaga barumbado day dya abubot. Awanan bain? Agungat lakit din ni Lola no maamuan na day ta. Ay talaga nga agugatak. Ipabarangay ko day ta abubot. Aglabi-labos day ta tao. Ay, sana Lola. Ang mga nung nakarkaro akaungat nak na ipabarangay Ay, yo. sana mabalin. Makita na ti birbiro ka na. Ipakita kan ko na nagkamali iti binanggana. Sakti makamo, apok! Oh, Nicole, sumrek ka iti pagadalan? Ay, huwan, angkan. Ay, Diyos ko, anti ko nam. Ni Lolam, ada iti balayo, Ay, nasapaan na pa naglako ije palengke, auntie. Ay, nagan-ano ni Manong mo John. Anya tinapasamak. Apay, anapan iti barangay hall. Nagduldog tumat nga minday ije abubot. Iso nga rumbang lang ti kasjay kan kwa na. Ay, talagang ipatpatag na kayo ni Auntie Sabilan niya. Siyempre, auntie. Uray da kami. Ipatpatag mi mat ni Lola Sabel. Agsingsingpet kayo. Igadyo ti agadal. Tapno sana masayang ti bambanog ni Auntie kada kayo. Wen, auntie. Nagasat kayo kaputan na adan kayo iti Lola, akas kani Auntie Sabel. Kumusta nilay ka, Nicole? Nabara pa ilang nga rod, manong. Ay, imbagam ko mga min ka ni Lola idirabi Nagbara nilay ka. Medyak matamong agbara gayam. Itay ko lang nga naamuan. Kunana na sakit ti ulo na. Idirek na pirmi mo ti pudot na. Pinainom mo ka din iti agas? Wan, namindo adaras ko na pinagtumar. Ngam, nabaralat tamat manong. Apay ngay nga ta. Kasla, adarasya sa nakitak iti ima na. Anya, rashes ko nam. Wan manong. Sumangpot ko man ni Lola. Taipan tayo di ospital nilay ka. Ay na, Maridelia. Mare, umayak man.
Mabitlaeng! Ay, da kayo gaman to Sabel. Awan ni Nanang, napanidya palingki. Di pa mo si Mangpet. Ay, kasta ka di barok. Ay, kasadupay da ito. Ay, naumunag kayo ah. Uray nyo biiten, tamang anong paawid ay jayen. Ay, napanagsakit igagaray yun. Ay, kwa barok. Umayak ko mga rudumotang kaninanang mo. Ada gamin iti ospital ti naudi nga apo. Katawan gastusan may para kadagiti agas na. Anya, nagan-ano nila ikaaya? Ay, nanadingge barok. Ala! Ay, aguri ka. Oh, ado iti 1K. Oh, iso pa yung aramatan nyo. Ay na, agyaman ako na ibarok. Ay na, awan ang yaman, auntie. Ay, wait. Ay, di mo't nalaing kayong magsala? Ah, ay kwa. Ay uwan ngam edi ka banwagak. Ngam no ita awanan bakit ako. Apay ka di nadamag mo. Kan may saan ba't na makatulong na ita iti parikot ko? Ay, kati baga latta Ada ngamin pakuntis ni Kapitan Inton bigat kadag iti senior citizens, iti barangay, para iti fiesta. Ay na, 10,000 ti first prize, auntie. Oh, 10,000 ti premyo ti first prize ko nam. when? O anya, mayat kayo. Tano kayat nyo, ipalista kayo. Ipalista tinagan nyo. Ay kwa. Ay, amang ano jakon kabailan. Ay, nakabaalan yun. Panunutan nyo para iti apo yun. Uray saan kayo mapagasatan? No, first prize. Tadamon, second prize, third prize, adapi consolation prizes. Oh, anya kayat yun? Piso baranaw, ako contestant tayo kat ni Nanasabel. Palakpakan tayo, apaw! Yeah, palakpakan. Ay, naimbaga rabi, Nanasabel. Ay, naimbag matarabi kapitan. Damag ko, nalaing kagayam ka no, sumala na. Kwa, kapitan. No, hindi ka banwagak akawan. Ay, dumalaang itamot ang agsalugan ti pigsa. Nga kay ba tirason, takayat mo ba't makisalip para iti na ito akuntes? Ay, di kinapudno na, kapitan. Kasapulak unay ti kwarta. Nadinggi ngamin ti apo ko kat aday di ospital. Bukas tagarod, na ito asala kat para iti apom. Ay, uwan, kapitan. Malala, palakpakan ti apo. Isala ni Lola Sabel para iti apo ko na. Manong, apay nga ginggaita katawan pa'y lang ni Lola. Unarad, madanagan ako na. Kuna na ang mapanagdiskitar, tadagastusan tayo dito ospital. Ang maging gaita kat awan pa lang. Sa dino nga tante ayan na. Kaasimat ni Lola, Manong. Nagadun ti problema na, gapo kada tayong agkakabsa. Ay, Junjun, Nicole. Ay, agyaman kami tada kayo, Lola. Punak na niyan tinapasama kada kayo. Ay, Lola, ada ipagpagatang ti doktor nga agas ni Laika. Ayan na ti reseta, apok. Ayan na, iyag mo tapan kung datagan. Ada kwarta tayo na, apok. Ha? Nakautang kayo, Lola? Ay, saan, apok? Nangabakak iti pakuntis ni Kapitan. Ha? Siyak tinapili akalaingan anagsala. Siyak ti first prize. Ay, nakapasyal kayo, Mart, Kapitan. Awan, Nanasabel. Kumusta ti apo ko yaw? Ay, kasi ti apaw, Kapitan. Okay, Martan. Kat no agtultuloy ti panagimbag na, ang mga numakarwaran iti ospital intong bigat. Amuyo ka de nag-viral ti video yaw may post ko iti Facebook. Ah, Ado, tinangidayaw ka na kayo po iti panangipatagyaw ka na iti apo ko yaw. Kahit ado tinangtad iti tulong para iti panaka-hospital nila ka. Iswasan nyo na problemahan ti gastuson nyo iti ospital, nana. ay na, Diyos ko. Agyaman aklaunay no kasta. Agyaman aklaunay ka na kayo, Kapitan.
Lua ni ragsak ti nagarubos iti daydi agundaway. Gapu iti daydi apakontes, nasulbar ti parikot ko. Kaasi ti Apo, nakalpas met ni Jonjon iti panagadal na, kat isuitan ti mang papaadal kadag iti duapay nga ading na. Pudno unay ti pagsasao, nga iti amin a parikot kat adda agur-uray a solusyon. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Sabel. Naimbag nga oras mo, Lola Sabel. Pudno unay ti kinunam nga amin a parikot kat ada solusyon na. Nasakit ti mapukawan kadag iti ipatpatag iti biag. Ngampatsyak nga ada napintas a plano ti Apo para kadakwada ken para kada kayo. Dagiti talo nga apo koyo ti makuna agameng wenno kinabaknang yo ita. Nasayaat ti panang padakkel yo kadakwada isu nga amok nga adamat nasayaat a masakbayan nga agur-uray kadakwada. Aywanan yo ti salon at yo iti kasta makadannada kayo pa iti mabayag dagiti apo koyo. Alakastan Lola Sabel ket pagyamanak unay ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakanggan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadag ito'y a drama. Agyaman kami kadag iti comments kan reactions yo. Sapay kuma, ta itultuloy yo ti mang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina, ngam kanayonak nga agresign, gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay, ti parikot pamilyado dan. Tiyak kayat ti makadadaal iti pamilya, iso nga siyak nga roden ti umiw-iwas. Agingga ang nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gapu ta ulila akon iti ama, nagbalin kami a nasinget.
Dito'y kun arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo kimatan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan ak na itayan. Kunak na yan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na, iti panang tulong ken panang kadwam kanyak. Awan anyaman na, sir. Agrabangak dayta ka sekretaryo. Ala, mabalin na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, nito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre, mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganakan ka, tanaadaan da iti kaskan ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan ka ni nanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbaga ken ko na. Jane, lunch break tayo. Agiddan ta na mapanag-lunch. Pasensya ka na, Raymond. Sanak ang mabalin ita. Sige, mata ka na yung naklata na pahayan. Awan mo't aramidan da ita? Saan ka rin? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga agidan kami ang mangal daw. Ha? Sige mapana ko ni ti Ayanda. Ay, mabit lang! Napanin? Makadlawak iti ka na yung napanagiddan da amangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Inta ba nga nan bro? Amangan no, maibos ti masida, inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane bro. Obvious mo ta saan naka-type day, Jane. Pare, I smell something fishy Sa bali ti closeness da iti bus tayo. Oh, narabian ka manan, anak. Aywan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay ka, nangan kan? Ay una nang, nagidan kami matlaan nga nangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na, isong awan ka duwan ang mga ni Jabalayda. Ay, sumot lagayam. Ay, saan mo't nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan amaamuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur-uray pa iti napinta sa gundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin no mabigla ti asawa na. Kasta ka day. Ipatpatag na amin unay ni Ma'am Carmela. No mabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasing pangarod ati boss mo. Ay wala nang. Nasingpat talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga si Digmatirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko maa. Tadan tumat aldaw ama-amok ti boss mo anak. Alfredo! Alfredo! Umasidag ka man dito Apay, honey. Bigat, akasta ti jar mo. Ha, ni tarupam! Naya, apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Akin kuko iti da ito'y, ti babaem? Diddo, ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa hatak at si kalang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Lukas ta, asino ti akin kuko iti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apanyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas iti lingat ko itay. Apay adi ka makasungbat ha? Kuhani, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natindag na iti opisina iti meeting. Pues, ibagam no asino da ita nga amigom. Tapno mamati akin ka.
Sip-siputan mat da Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay? Anyang minta aramidan tayo. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga minti kinasingad da kay. Sus bro, awan mat itilangan ni Jane, ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan ba't mo na-develop ka ni Sir Alfredo? Adamot kas Jay, sana ya? Wala nga, Jack mamati a pumatol ni Jane, iti ada asawa na. Maprapraning kan sa amatan bro. Agsil-silos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada ko ada. Tanod da maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, mariknak ti panagkapsot ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadita, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Wala nga, sir. Ang mga numakadanon iti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga nuanya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko niti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamo, sir. Ay, bandak lang no kabailan yun. Tarumor tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakla nagawid na. Anyang iti naramid da Jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Lukas ta. Pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Dita, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito. May sakadag iti empleyado iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimat-maton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti grain agate. Iso ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kita nyo ha? Dati ko ni Sir iti batog ti balay da. Oh, Aha. Dagiti awan ang bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. ma'am, Dagiti ma'am, ma'am, ayop. ma'am, magkalma kayo. Di kag dardaras udos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun ti agmaneho? Wan, di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray di da kun itulod ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya kon pasigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko. Sa bagay, sir. Ah, Sir, agyaman akmanan iti panang itulod yu kanya. ay, awan na nyaman na, Jane. Ay, agyaman nakmat ka na kayo. Kundi nanang mo Sige, sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Ha! Kunaktupay ka. Napintas nga eksena. San ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Jack nagbidtot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyon Agkalma ka kumalang. Di ka giskandalo nito itasaan na po no ti atap mo. Nasingpet ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintaganday ta, babae. Garampingat! Sigurado ati kwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawi ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumalna ka! Sana rumbang ti parang tumpang. Nakababain ti naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababain? Ha? Mangmanggag mo ka di ti ibagbagam, Alfredo. Ay, anya ti mapaspasamak dito. Si kababae, apay atinong pamti anak ka, ha? Ay, nanang,
Iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Sika ka din ni Mercy? Ay, uwain, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito eh. Ni Carmela, the best friend mo in the high school. Carmela? Agam mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya anak. Nagsina kami lang, di agadal kami ni ti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akan ka, Carmela. Amom dayta. Ay, jak ni namnama nga iti kastoy tapay apasa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mong adagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon da ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Nakababain ti naramin ko. Ay, awan nga di nasayaat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Iso siguro akas tuyak. Gaputa, ada diferensyak. Jak may paayaan iti anak. Agtalag ka kenkwana, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kenkwana. Asikaswam, bantayam ti panagpaagas na. Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinang sungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinang ibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko ma. Sorry. Nagpailuisak itirik na. Aklo na ka nagsilo sa ka ni Sir Alfredo. Tiamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsen asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jakpay nakasagana ang makiayan-ayat. Katrumbang laang gayam day tajak panangaklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada laang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka. Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya apagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kanian ti Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, iso nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pa'y anasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, tanakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak ang nakaibati iti adal, kadag iti patgen tayo adumdumngeg, to'y padas mo. Nang runa kadag iti kakabsat ama nangimon, ken nagatel ti dila na. Bari-bari, apo, kunada nga roden, ti agsili, ket iso ti magasangan. Amuyon, ti bunga tinalabes a panagimon, ken sobra a panangipapan, wenno suspetsa. Alakastan pagayam, Jane, ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo
alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.